Para sa itong opening hymn, and when the Sabbath was past, Mary Magdalene and Mary the mother of James and Salome had brought sweet spices that they might come and anoint him. And every early in the morning, the first day of the week, they came unto the sepulchre at the rising of the sun. And they said among themselves, Who shall roll us away the stone from the door of the sepulchre? And when they looked, they saw that the stone was rolled away, for it was very great. And entering into the sepulchre, they saw a young man sitting on the right side, clothed in a long white garment, and they were affrighted. And he saith unto them, Be not affrighted, ye seek Jesus of Nazareth, which was crucified. He is risen, he is not here. Behold the place where they laid him. But go your way, tell his disciples and Peter, that he goeth before you into the Galilee. There shall ye see him, and he said unto you. And they went out quickly and fled from the sepulchre, for they were trembled and were amazed. Neither said they anything to any man, for they were afraid. Mamuyot ha? Muna mo nabalaan. Ginoo, salamat sa inati o na makaalaga naman kami sa imo, Lord. Salamat sa bagong kabuhi. Ikaw, Lord, magpatunga sa amon sa buong adlaw sa pagpanimbaho namon. Giyahi kami, Lord. Ikaw, Lord, maghatag sa kaalam sa imo alagad sa pagdala sa imo pulong. Buksi amon tagipusoon kagpangunahuna sa pagpamati sa imo pulong.
Kag Lord, tagay kami sang kalipay sa pag-alagad sa imo. Salamat sa mga bugay Ginoo, salamat sa kaluwasan. Agpatawara kami Lord sa mga paglapas. Ginatugyan namo si matantanan, in Jesus name we pray. Amen. Another hymn. Victory in Jesus. Because he lives. God sent his son. Ready, sing. God sent his son. They call him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know worth the living just because he lives. How sweet to hold a newborn baby and feel the pride and joy he gives. Greater still, the calm assurance this child can face uncertain days, because he lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds the future, and life is worth the living just because he lives. And then one day I'll cross the river. I'll fight life's fight, and I'll war with pain. As death gives way to victory, I'll see the of glory, and I'll know he lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know because he lives. Hatag na kay Pastor para sa scriptural reading. Mga tinto tatanan palihog,
Please open your Bibles with me, 1 Peter chapter 1, verse 13, down to verse 16. Okay, so ito mga Bible, 1 Peter chapter 1, verse 13, down to verse 16. Una ko sa verse 13, then you'll follow sa verse 14, kagduan ta sa verse 16. Wherefore, gird up the loins of your mind, be sober, and hope to the end of the grace that is to be brought unto you, that the revelation of Jesus Christ. But as he which hath called you is holy, so be ye holy in all manner of conversation. Do you want to have verse 16? Begin. Because it is written, be ye holy, for I am holy. Mag-a-pray kita. Labing balaan kag lagito namon nga amay, ginadayaw ka namon sa higit nga adlaw, tungod ginuosang imong katutom sa mutag sa kamakabuhi. Indeed, Father, you are worthy nga tagaan sa amon mga pagdayaw sa higit nga adlaw. Kami Ginoo nagapasalamat gid sa imong paghatag sa amon sining oportunidad nga kami makapalagad Ginoo sa imo. And Lord, amon pangamuyo, patawara kami sa mga paglapas nga nimo namon simutubangan namay. And make us, Father, worthy sa amon Ginoo nga pagsimba sa imo sa espiritu kag kamaturan sa si Ginoo nga adlaw. Salamat Ginoo sa imong paghatag sa amon sang kaluwasan. Salamat Ginoo sa imong pagtawag sa amon sa pagpangalagad sa imo amay. Salamat Ginoo sa imong nga pagtas amon sang padayon nga provision, your sustaining grace, your guidance and protection sa amon tanan. And Father, today sa nagalalantaw kami Ginoo sang imong pagabanhaw, kami Ginoo nagadayaw gid sa imo tungod sa imong paghimo Ginoo sang pina kadako nga pag-antos sa cross, agud matubos kami gikan sa amon mga kasalanan. Amay, nagapalapit kami sa imo sa inyong adlaw. Nagapangay kami Ginoo sa imo nga pagbulig sa amon. Nagapangay kami Ginoo sa imo pagtatap sa amon. Paghatag niyo Ginoo sa amon sang bukas nga tipusuon kaga pangunahuna sa amon nga pagsimba sa imo sa inyong adlaw. Nagapangay Ginoo sa imo buligi ang tanan nga mga kanakanimo Ginoo. Ikaw gid magapigupod tanan nga mga churches, mga pastors nga imo pagagamiton sa ginadlaw, iban Ginoo tapos na ang ilang mga panimbahon, iban Ginoo nagahimo pa sila panimbahon sa ginaga. You are praying, Father God, nga ikaw gid ang magapigupod sa tanan nga mga tumuluo sa tanan nga nagapigupod sa pagsimba karon. Sa pag-Ginoo sa tanan man amon nga mga abyan, nga mga kuturan nga nagapigupod sa amon pag-Ginoo sa pag-tune in sa ilatag sa ka mga transistor radios dirino sa amon sa 94.3 FM. Kabayag na ikaw mag-bless sa tagsa ka mga panimalay nga nagapigupod sa amon karon. Kag sa amon tanan nga mga viewers Ginoo, ikaw gid mag-bless mag-Ginoo di sa amon sa Pilipinas, sa amon mga FW, kabay pa amay ikaw gid ang padayon magatipan Ginoo sila. Ginoo, gamita kami sa ginadlaw. Iatag ang langit noon kaalam sa amon nga leader, sa amon nga manipulator, sa amon nga organist, sa amon Ginoong choir, series congregation o God. Open our hearts and our mind that ang imong pulong Ginoo magapangita gisang hulot sa amon tagsa ka mga tagipusoon sa ginadlaw. Lord, we are praying sa mga uto namon nga nag-experience sa karoon sang lockdown. Nag-experience sa Ginoo sang tion nga tuman kabudlay naman sa liwat. Sila nga pangabuhi, sa pag-inus pag-alagad sa imo Ginoo, may mga simbahan karoon nga sirado tungod sang COVID-19. We do pray, Father God, ikaw gid magpakamay Ginoo sila. Ikaw Ginoo magagamit sa technology nga sige hapon mapadayon ang mga services, mapadayon ang mga pagpangalagad sa imo pagi Ginoo sa amon mga social media, pagi sa mga live stream. And we are praying, Father God, nga kabay nga ikaw gid magatag sang good internet connection sa tatag sa Ginoo nga mga simbahanan nga wala sa pagtilipon sige nga adlaw tungod sa COVID-19. And Lord, we are praying, ikaw man mag-bless sa tanan ng mga kultura namon, ngayara Ginoo sa mga balatian, ikaw Ginoo mag-aayo sila. Ikaw Ginoo magpigupos lamay. Ang pagkatay nimo total nga recovery,
kay Nay Rohelia, kabay Ginoong ikaw gin magbulig siya ang mga bulong iya gina-take para siya Ginoo da sigman nga recovery kag ihandom Ginoo nga magpauli diri sa amon. Lord, amon pangamuyo ikaw gin magabulig siya may magapalig-on Ginoo siya padayon kag gin magahatag Ginoo siya sa kusog. Kag bisan pa Ginoo nagapray man kami sa pagbulig nimo kay Brother Jory na baha ang yaman nga total nga recovery. Ikaw Ginoo mag-bless man Ginoo siya. Kaya gabisan pa ang yaman nga family, ikaw gin magapigupod. Kaya nagaprima kami Ginoo, si Imuman nga pagbulig, kay Attorney Vin Montenegro, yaman Ginoo nga health condition. We are praying Father God sa mga doctors, mga nurses, nga natipan karon si Amay, kabay pa nga buligan ni mo siya. Kaya kamagino magatatap si Amay. Nagapray kami Ginoo, sa paman ang pagbulig man ni mo, kaya nang Melanie, ang yaman Ginoo nga health condition dito sa Chicago. Ikaw gin magabulig Ginoo si Amay kag sampay trabaho iya Ginoo nga padayon nga pagpangalagad si mo buligan nimo siya Ginoo. Kag sa tanan namon nga mga OFWs, ikaw gin magabulig Ginoo sa tanan namay. Ikaw Ginoo ang magahatag sila sang kusog, magatag sang kabakod sa tanan namon nga mga kuturan nga diri Ginoo sa amon sa Pilipinas. Kag gin magapigupod Ginoo ang ilang matagsa ka magnanglanon Ginoo, ikaw gin magapakamayo. Diri sa amon sa kaliling Ginoo, ikaw gin magabulig. Sa tanan namon nga mga kuturan, ilatagsa ka mga paitanan, tagsa ka mga plangabuyan, Ginoo ikaw gin magapigupod, ka magapadayon Ginoo sa paghatag sila sa mga tagsakit ka magnanglanon, pagsugata Ginoo sini. Kaya bisa pa Ginoo, nagapray kami si mo buligi ang ining simbahan, ang amon pagtililipon, ikaw gin magapakamay Ginoo, amon nga coming nga anniversary. We are praying Father God kay Pastor Stephen Alonso Gay. Ikaw gin mag-prepare man Ginoo siya. Kaya sa paman mag-preserve siyang health condition para sa amon Ginoo activity. Kaya bisa pa Ginoo ang yaman padayon nga pagpangalagad upod siyang family. Kaya nag-pray kami Ginoo nga buligan man nimo ang tagsagid ng mga kauturan. Ngayari Ginoo sa mga kinawadon, ikaw gin mag-sugata sa magnanglanon. Ang yara Ginoo karon sila matagsa ka mga problema, ikaw gin magabulig Ginoo salamay nga maghagan-hagan ini kag mahatag Ginoo kalipay sa pagpangalagad. And Lord, I pray buligi man ang amon nga pagpadigayunon nga baptism this coming April 29. We are praying Father God ikaw gin magbless amon sa amon paghimo sa Ginoo nga baptismal ceremony. Kabay Ginoo i-prepare nimo ang heart kag ang mind sa tatag sa Ginoo ka mga candidates for baptism. And Father, we pray ikaw gin magbless sa mga government, ikaw gin padayon nga magatipan Ginoo sila, ikaw padayon Ginoo maghatag sila sa kusog, magahatag Ginoo sa kabakod, especially Ginoo sa mga pagpangalagad sa amon Ginoo pungsod. Kabay mapaiway Ginoo ang mga hindi maayo nga pagtamdanay sa amon mga leaders in the midst of crisis. Kinalanon Ginoo namon ang pag-isa. We pray, Father, for safety, kag kalinong, kagatawahay. Di lamang Ginoo sa among pungsod, diri mismo sa among sakawayan. Amon pangamoy Ginoo, ikaw gin maghatag sa kalinong kagatawahay amay. Buligi Ginoo sa paman ang among tagsagid ka mga kautoran, ikaw gin magapakamay Ginoo sila. Ang among nga radio ministry, ang among nga broadcast ministry Ginoo, ikaw gin magapakamay sini. Ang among padayon nga pagtrabaho sa among nga bag-o nga tower, kabay Ginoo ikaw gin magabless. Ngayon nga bulan, matapos namon ini, kaga magamit namon ang iniginong nga tower. Hello, so Father, I pray, buligi ang may tanangin namon nga magnanglanon. Ang tanan namon nga mga bataan, padayang pagtuon, padayang Ginoo nga pag-eskwela, ikaw gin magatag sa kaalam. Tanan nga mga educators, ikaw magino magapakamayo gin sila. O pwede kami amay sa ginad lang. Patawara kami Ginoo sa mga kulangan, ka mga paglapas, kami namon si matubangan. And ikaw Ginoo magapakamay sa amon sa ngatinion. Ginoo imo inibuluhaton, imo na simbahan, and with that we declare this ground to be a holy ground. Speak to us, O their Father, and help us, O God, nga ikaw gid amon nga mapasidunggan sa sigid nga tinion. Ginabalik namon ang tanan nga kadayawan kapag pasalamat sa ngalan sa maluwas sa Kristo Jesus. Amen. Magalingkod kita palihog, igatag tang time sa tunga choir. Thank you.
Thank you.
Salamat gid sa aton nga choir, mayong aga sa aton nga tanan. Happy Easter Sunday. And praise God no sa nga isa ka dako no nga kigayunan nga maka obdanay kita sa sige ni adlaw sa aton nga pagsimba. And salamat gid no sa nga kayo sa Ginoo. Kag salamat man sa nga inyo mga pangamuyo o para sa akon. It is my first Sunday again o sa pag-tindog dari and to share o sa pulong si Ginoo sa sige ni adlaw. And today, mag-tuong kita sa kamaturan o gikan sa dinalan sa pulong si Ginoo. And the title of our message, Living a Holy Life. Paano ba kita magkabuhi ng mangin balaan ng pagkabuhi? O sa ito pagsaulog sa pagkabanhaw ni Ginoong Jesus, tulo ko na ito ang purpose kung nga agin himo niya ang pagpalansang sa cross, inatanan tungod sa aton, kaginatanan para sa aton, kag maghatag sa aton sa kaluwasan, kag naghatag sa aton sa pagtudlo on how to live a holy life. And of course, makita natin ang kamaturan sa ginambal ni Charles Lewis. According to Charles Lewis, how little people know who think this is dull. When one meets the real thing, it is irresistible. Tulupang dabla ang statement na ginambal ni Charles Lewis. Kunyo tulukon, how little people know. Jutay nga tawo, ang ganauna, ang ito ni Baluan, ganauna sila that holiness is dull. Kagkun malapot naton, masugata naton, natutuod nga butang, that real thing, it is irresistible. Matindog tapalihog. Sa pagbasa naton sa ngaton nga text sa siningaga, ang 1 Peter chapter 1, verse 13 to verse 16. And basa naton ini sa dungan, I hope nga kitaon lang sa likod ang aton dara nga ato sa aton nga screen. Basa aton dungan verse 13 down to verse 16. Ready now? Begin. Therefore, prepare your minds for action. Be self-controlled. Set your hope fully on the grace to be given you when Jesus Christ is revealed. As obedient children, do not conform to the evil desires you had when you believed in ignorance. But just as he who called you is holy, so be ye holy in all you do. For it's written, be holy, because I am holy. Father, we are so thankful today nga makatuon kami sang pulo ni mo. Give us, Father, sang langit nun nga kaalam to understand and apply sa mga pulo ni mo today. Forgive us, Father, for all the iniquities that we have done in your presence, O God. Ikaw gina mag-bless samon sa sige nga aga samon nga pagsimba. Nagapay kami ginusi mo. Pagambal kasto anamon sa adlaw. Gamit ang blang Espiritu, Father God, to convince us and magkata ginusa mon sa pagtalupangod sa kamaturan, especially gino living sa pagkabuhi namon nga mangin balaanon nga pagkabuhi. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Magpungko ko mo palihog. Try to notice sa pila ka mga kamaturan sa aton nga passage in 1 Peter chapter 1 verse 13 to 16. Living a holy life. Ang pagkabuhi naton sang balaanon nga pagkabuhi. And si Peter naghatag sa aton sang kamaturan niya. Therefore, pabalot, therefore, that is ang paghatag niya sang isa ka dako nga command to all the Christians. And he said, prepare your minds for actions. Prepare your mind for actions. Be self-controlled. Tama niya mga butang subong amat-amat nagdula sa aton. Self-control. Set your hope fully on the grace to be given you when Jesus Christ is revealed. Nga kung ipahayag na si Ginoong Jesus, and silinda sa passage, set your hope fully sa bugay sang Dios na ginhatag sa aton.
And ano pa yun na? As obedient children. Damo sa sagaman, no? As obedient children, hindi ta magpauyon sa mga paghimo kapag handom sa mga malaot that you had when you live in ignorance. But just as He who called you is holy, and Peter said, so be ye holy in all you do. For it's written, be holy because I am holy. Living a life nga mangin balaanon nga pagabuhi. Ang pamangkot is, what is holiness? If I will give you time to define holiness, what is holiness? Ano maghambalta nga holiness? Ano si mo ang holiness? Ang paggabalaan. What is holiness? Di ba? Nga kung natutulpang doon, a very common para sa atong tanan, maghambalta holiness, paggabalaan, paggabalaanon, and what is holiness? Busling on holiness being morally good. Morally good. Nga sa atong pagabuhi, maayo gid. Wala sing kasawayan, wala sing masyadong aton nga hindi nami nga mga attitude, behavior sa pamatasan, morally good in and out the church. And secondly, makita naton doon na being set apart, napahain. Because you know, sa mga evil doers, evil desires, nga ginminso nga ginasa ang aton na text. Set apart. Nga kung aton lapang doon, aharap kita naton, kabalo ikaw maglantaw kung ano ang maayo, kagano ang hindi. Kagabalo ka magpahambulag, magpasiparar. Sang husto, kag hindi husto. And then thirdly, masapan nato ng ikatatlo, the imitation of God. Tulo ka bala? The imitation of God. Sundo naton kung ano ang Ginoo. Ano ang Diyos? And the Bible says, our text, be holy, for it is written, the one who called you is holy. Be holy, for I am holy. Ilan tao bilang inagabahin? If you'll ask the dictionary, our Oxford Essential English Dictionary, and Oxford Essential English Dictionary, naghatag sa ton sang tatlo ka mga kamaturan or definition sang word nga holy. And number one, sa ginabal niya, ang word nga holy from the Oxford Essential Dictionary, morally and spiritually excellent or perfect and to be revered. Buslingon. Sa paghampal ni Oxford, sa about holy, kung panghutun mo si Oxford, and Oxford, sa bato niya ikaw, morally and spiritually excellent. Hindi lang sa aton nga moral life. Hindi lang sa aton kabuhi nga kalibutanon, but spiritually excellent. Magapat ang excellent, labaw. Labaw ka sa tanan. Nang imo kabuhi, ang akot pagabuhi, ang aton pagabuhi, mas labaw kita sang sa iban nga wala sa Ginoo. Ang aton ng mga expressions, ang aton nga lifestyle, the way we dress, the way we talked, excellent or perfect, and to be revered. Ara ang pagrespeto. Ang word nga revered is highly respect. Hindi lang nga ginrespeto ka, kundi arang taas yung pagrespeto. Sa pag-abal na ito about holy. Secondly, Oxford says, belonging to. Sino ba lang nga panag-iya sa aton? Hindi ba lang? Sa paghatag sa aton sa kaluwasan, hindi na nina belong sa aton na itong kabuhi. And Paul said, I am crucified with Christ. And hindi ako nabuhi, not I, but Christ liveth in me. Now look at that. Kung niyutol pa nga doon ng mga Bible, belonging to,
You belong to God, we belong to God, and then devoted to. Dapat nangin devoted, nangin matutom, nangin spiritually, nangin padayon ang aton nga pagpangalagad, or empowered by God. Tulo ka bala ang kamaturan utod. Amon hambal ni Oxford. And then number three, ginapal ni Oxford, consecrated or secret. Consecrated, inang kabuhi nga nahalad sa Dios. Kabuhi nga nahalad. O kung mga ton, consecrated, nahalad na nga pagkabuhi. Busingon, kung ginhalad nato sa Ginoo, gamito naton para sa Ginoo. Nakadamo sa mga bagay. Sa ton nga hymnals, meron na kanta, aton nga tiil, hatag sa Ginoo, aton tiyon, hatag sa Ginoo, aton tanan, hatag sa Ginoo, and consecrated for thee, for God. Secret! Nakapagbalto, secret, balaton tanan, ang iabot singon, pagka balaan, pagka sagrado. It's why nga may mga butang sa aton kabuhi, nga hindi naton na nakita ang pagka sagrado sini, ang pagabalaan sini. Na may apat ka mga butang nga pagatulukon sing aga as we study sang sini nga subject, living a holy life. Number one, holiness calls for an engaged mind. Ano ang bali ni Pedro? And Peter said sa ato ng mga Bible, therefore prepare your minds for action. Prepare your minds for action. Nakatulog naton ang dako nga kamaturan sang pulong sa Ginoo. Masapa naton ang isa ka dako nga bagay. Therefore, prepare your minds for action. Kung tulapado naton ang ining kamaturan bala sa aton nga pagkabuhi, dapat tulungan naton ining command, therefore, prepare your minds for action. Anong action? Ano ang ginabal niya? You look at there, sa aton mga Bible, in Ephesians chapter 4, verse 17 to 24. And tulo ka bala ang kamaturan. And he said, in sinang nga passage, sila ni Paul, so I tell you this, yambal akong say mo, isilin akong say mo, and insist on it in the Lord. Kikihambal ako gini si mo, amo gini ginamba sa Ginoo, that you must no longer live as Gentiles do. Hindi ka magabuhin kaangay sa gini mo sa mga Gentiles. Kaangay sa magi mo sa mga hintil. Ano lang pagabuhi? In futility. Kabuhi nga hindi mayo of their thinking. Ilang pangunahuna. The way nga magunahuna sila pa makita nila ang mga tao. Of the night, for example, of the night si Angelo, kagiya nga girlfriend, makitaan sa mga Gentiles, ang ilang una, para kay Angelo, kagiya nga girlfriend, lain na. Tama ka advance. Tama ka higo nga pangunahuna. Nalote, kagi-underline na ako ng passage. They are darkened in their understanding. Living a holy life, in our thinking, dapat hindi higo nga unahuna. Why? Kung sa ato pala na panahuna, hindi na mayo ito panahuna, pagkita mo sa nga person, hindi na mayo imo impression. Why? So nung una pala nato, hindi na mayo. They are darkened in their understanding. Ilang panahuna na nadulman. Ilang panahuna na kulapan sa hindi maayo. Take note that word. Before sinang passage, futility of their thinking. The way nga magunaw na sila, hindi namin. And then, ano ba yung nabali Paul? And separated from the life of God. Napamulag sila gikan sa kabuhi sa Diyos. Nga aman. Another underline na itong passage, itong phrase, because of the ignorance. Because of the ignorance. Tulong ka ba lang ilagay nimo? Ignorance in a sense nga pawala lang, bisan kabalo na sila, ginbaliwala lang nila,
bisan kabalos lang sa kamaturan, but then wala laginhimo ang kamaturan that is in them due to what? Look at your Bible, ars on the screen, due to hardening of their hearts. Ginpatig up again nila ilang mga tipusoon. You know what? In the second day, tingin mga last days, as nagulat na sa pag-abot sa Ginoo, and the Bible said, maabot ang adlaw ng mga tao, magatig up again ilang mga tipusoon. Ang mga tipusoon, nagatig up, patig ahon pagin sa Ginoo. Hardening of their hearts. Kung nga ang naglayo sila sa Diyos, kung nga ang wala sila kakilala sa Diyos because of the hardening of their hearts. How many of us today, ngayon napatig at lang ito ng pusoon sa pag-alaga sa Ginoo? Bisan kabalo ka nga hindi na gusto. Bisan kabalo ka nga hindi na tsakto. Ginapatig mo lang yung pusoon ka magsiling ka, I'm saved. Therefore, I'm saved. Kaya mo, naluwas naman ko, bahala na ako ng imuon ko, pagusto ko ng imuon ko, kay ako may nakabuhi. No! Hindi ka pagusto. There's God up there. Kaya itong kabuhi must be a holy life. Hindi papatigaha ang imo to ipusoon, especially kung nakabalo ikaw, nga muna ang itsakto. Even among us workers. Because many workers today, nga ginapatig na lang at ipusoon with comes pagpangalagad si Ginoo. Thinking nga ilaginahin mo is right in the sight of God. But no. Ang unang tabo din sa mataong ini. They are separated from God. Their ignorance from God because due to the hardening of their hearts. Ano pagit? Having lost all sensitivity. Grabe ka klaro, no? Ang Bible. Paano ka mag-maintain natin ang pag-abalaan o pag-abuhi? Paano ito pag-abuhi sa balaan o pag-abuhi? Arambal niya, having lost all sensitivity, da wala lang ka balakabatsyag. Ngabiski na nga, amun na ang pagpangalagad nato sa Ginoo, amun na ito kabuhi, da wala lang ka balakabatsyag. Kipira ka kung hindi mo paano, tama ka sensitive. Masagairan ka lang sa mga dahon-dahon, nag-pula na yung panit mo, kasi sensitive panit mo mong. Doon kita ka-sensitive when it comes sa itong spiritual living. Doon ka-sensitive sa itong pagpangalaga sa Ginoo. Wala na kabalo, ginabuyan mo tinaga, nakapalain sa ibang tao. Wala ka kabalo, ginabuyan mo galing ang mga tinaga, nakapahuyang pagid sa mga bag-ulang ng mga Christians. Wala ka kabalo galing ang ato ginahimo, hindi na ito namin sa patanawan sa Diyos. Especially for us who claim being the disciple of Jesus, mga followers of Jesus, utog ang igugma, hindi pagdulaa ang imo nga pagka-sensitibo sa mabutang sang Diyos. Having lost all sensitivity. Ano pa? They have given themselves over sensuality so as to indulge in every kind of impurity. Klaro-klaro na sa Bible. In living a holy life, dapat ang manis na pag-aboy naton, utol ka ni Gugma, hindi naton pag-ihulog, pag-ibutang at tukugulingon over sensuality. Inabalang balatsago na lang, emosyon na lang nagapag-ibabaw. Nga pagkatapos, nagaupo na kita in every kind of impurity. Even sa pagpangalaga sa ginodamo impurities in life. Being followers of Jesus, being Christians, damo sa mga impurities in life. Ano pa ilagin mo? With continual lust for more. Padayon nga kailigbon. Kadayon nga pagkailigbon. Utod talo pang dabala ang pulong sa Diyos. Living a holy life, hindi papatigahang imo tipusoon. Hindi pagdulaa ang imo nga sensitivity, ang imo pagbatsyag sang kaayo kag sa paghatag sa Ginoo sa aton. Ano pang yambal niya? Ephesians chapter 4 verse 17 to 24. And he said, you, kita nga mga Christians, he referred to the believers, santo matumulo, you however did not come to know Christ that way. Wala ni mo nakilalaan ng Ginoo sinang pamaagi. Surely you heard of him
and were taught in him in accordance with the truth that is in Jesus. Nasa po nato na kamaturan. Suno sa kamaturan nga yara lamang kay Ginoong Hesus. Tulupan na bilang ginamba sa Biblia. You were taught in him. Itudluan ikaw. Itudlo ko sa kamaturan. And above that, you were taught with regard to your former way of life. Ano ang pagkabuhis ang unas ang wala pa ka sa Ginoo? O diba? Sino ka sa unas ang wala pa ka sa Ginoo? Sa wala pa ta sa Ginoo, ano ang pagkabuhis? The former way of life, you put off your old self. The Bible said, living a holy life, ano muhon mo? Engage. This is the call to engage. Ang pagtawag sa Ginoo sa aton to engage sa mga hunahuna naton an engaged mind. A call for an engaged mind. Talo pang dabalang ginimo niya. Utod, aring passage. Nga kung yung tulpukot ang passage niya, to be made new the, in the attitude of your minds. Baguhon naton. Put off the old life, the old self. Kuhaunta na. Kituduan ta sa Ginoo nga kuhauntang bagay ini. Which is being corrupted by its deceitful desires. Corrupted. Tungod sa aton mga handom, mga desires, nga madaya, nga nagdaya sa aton, isa naginto sa aton. And Paul said, to be made new in the attitude of your mind. And put on the new self. Put on the new self. That's why ginabal niya ang 1 Corinthians 5:17. If any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things become new. After you know Jesus, after you follow Jesus, nasikway na ito ng daan ng kabuhi. Ang tanan nga daan ng butang nagtaliwa na. Ang tanan langin bago na. And put on the new self, created to be like God in true righteousness and holiness. That's number one. Holiness calls for an engaged mind. Number two, holiness calls for self-control. Look at what the Bible says in our text. In 1 Peter chapter 1, verse 13, therefore, prepare your mind for action. Prepare your mind for action. Ano ito paghimuon? And he said, be self-controlled. Be self-controlled. Kabudlay bala sa ning self-controlled ay? Abi mo hapos lang mag-be self-controlled. Oh, especially, kung narakas pagkaon, isa nag-inalawan na kami na ni Ma'am Biula. Oh, buwas na madayit. Pagabas, sunod lang na madayit. Pasod, sunod lang na madayit. Kidney enlargement lang magali, makapadayit. Pag nagmasakit, nagpaway 1 month, eh, hindi nagdayit. Pur nagbalik ang kagwapo na akon, kaya nagdayit ko. O, di ba? O, napaway 1 month eh. And Peter said, therefore, prepare your minds for action. Be self-controlled. O, di ba lang kapudlay mag-self-controlled? To the husband and wife, budlay ang self-control. Nga kung akig imo husband, dapat self-control ka, ikaw nga wife, hindi ka mag akig. At same time, ang wife, kung mga akig, ang husband, hipos man. Sa mga kabataan, kasama mo na. Sa mga bata, budlay man mag-self-control sa mga bata. Budlay mag-kontrola sa atong kugalingon. Yes. But listen, in Matthew says, in Matthew chapter 16, verse 24 to 26, tulungan yung mga Biblia. Then Jesus said to his disciples, ano ba siya sa mga disciples? If anyone would come after me, gusto ka magsunod sa ako? Do you want to follow me? What Jesus said? He must deny himself, take up his cross, and follow me. Busingon, by amo galingon mo? Busingon, by amo lang kayo mawalawas? No. Hindi na ba yung busingon? Anong busingon ni Jesus? Deny yourself. Deny your own desire. Deny your own plan. Deny your own decision. And follow Christ's decision. Follow God's desire. Deny your own will. Sundan ka bubuton sa Ginoo. Amo nang busingon sa passage.
If you want to be a follower of Jesus, hindi dapat ang ako na gusto na matuman. We have the self-control. Hindi aton luyag ang matuman kundi iya sa Diyos. Hindi ang aton gusto matuman kundi iya sa Diyos. What Jesus said? That's the requirement. If anyone would come after me, he must deny himself, take up his cross, and follow me. For what? Ano ba sa next nga passage? For whosoever wants to save his life will lose it. But whosoever loses his life for me will find it. Gusto mo nga luwason, hindi mo kagalingon, hindi mo na may mo. But whosoever deny or loses his life for me will find it. Loses our own ang aton nga kagustuhan, aton plano. Sometimes may plano ta nga aton lang kagalingon, hindi na mong plano sa Diyos. May aton takabuton, hindi na mong kabuton sa Diyos. Nga dapat will follow God's will. Sa toboy, what good will it be for a man? Luwad na eh. Makita niya sa mga Bible? Kaya sa atong screen? Kung kayo makita sa screen na ton, basa atong dungan. What good will it begin? Okay. Kita nyo? Ano ang maayo, ano madangtan nga maayo sa katawo, kung mangko niyang bilog nga kalibutan, apang madula niya iyang akalag. Grabe kaklaro, di ba? Sa pagkabuhi nato sa kalibutan ini, ang halos tanan pwede mo angkon. You want? Yes. Living a holy life. What good will it for a man kung maangkon mong bilog nga kalibutan, yet madula imo kalag? Or, what can a man give in exchange for his soul? Di na mas importante. Fame or ang imong kalag? Aton kalag. Di ba lang? Utod ka ni gumatalo pang dabalang kamatoran. Today, maybe naangko ni mo ang dako-dako ng manggad sa kalibutan. Maybe you enjoy now the things of the world. You enjoy now the lifestyle of the world. But remember, what good will it be for a man if he gains the whole world, yet forfeit his soul? Or what can a man give in exchange for his soul? Claro kayo ginambal ni Jesus in Matthew chapter 16, verse 24 to 26. That's number two. Number one, holiness calls for an engaged mind. Number two, holiness calls for self-control. Number three, holiness rests on hope in Jesus Christ. Living a holy life, holiness calls for an engaged mind. Ang ato nunauna, dapat na-engage sa Ginoo. Dapat in line sa Ginoo. Dapat ato nunauna, nasintro sa Diyos. Holiness calls for self-control. It's so hard for us. Self-control. Kisa magkaon ko, ginapinsan ko lang ang self-control. Lord, mawali ko sa Domingo about self-control. O, kanamit sang kanon, kanamit sang sudan, do kagana pa'y kaon. O, pawala lang, tindo lang, di na lang ko magkaon. Because sa doktor sakon, mabuhin ko 2 kilos a month. Paano mabuhin 2 kilos a month? Magsige ko kaon. Self-control. Holiness rests on hope in Jesus Christ. Ang pagabalaan na hamtang dira ang aton paglaom dragi lamang kay Kristo Jesus. Natulog ka ba lang yung mga passage again? Balik ka sa itong text. In 1 Peter chapter 1 verse 13 to 16, kumplito na ito ng passage. Therefore, prepare your minds for action. Be self-controlled. Set your hope fully on the grace to be given you when Jesus is revealed. Tulo ka ba lang kamaturan? Kanami sa nga passage. Therefore, prepare your minds. Ano ba niya? Set your hope fully. Iaton nga ibutang ang aton nga pagtuo o paglaom, bugos sa paglaom sa bugay sa Diyos nga ginhatag sa aton
with Jesus Christ is revealed. What Paul says, Hebrews chapter 6. Kudulo ko mang Hebrews chapter 6, verse 19 and 20. We have this hope as an anchor for the soul. Anchor. It was ang anchor tinaga na sa mga mananagat. Nga ang ilang mga sakayan may arag na ang anchor. Nga mo na siya ang ilang ihulog sa lawod. Kaga mo na nagapugong. Kung siya ano pa nakadagko sa balod, basta hindi lang mabugto ang ilang pisi, hindi ginama anong ilang panagat, ilang sakayan. Nga kung natutulukon, we have this hope as an anchor for the soul. Hindi lalog-lahog. Ito naman yung mga Bible. Firm and secure. Tuman kabakod. Tuman kaligon. Kagsigurado gid. Ang aton mga fishermen, before sila manaog sila baroto, ila panasan tikon ang pisi sa ila angkla. Kung nag-tiga na gani, nakahawin na sa sabato. Nakahawin na dalong ngawin sa balas. Hindi na madala sa anong balod. Pagpitik nila sa pagsantik nila kadaw ka mag-anagani na dala ilang angkla, kuhao na lahat, basaka lahat, ihaboy na lahat sa pinaside. Agud magligon gid. Agud magligon ang aton nga paglaom sa Ginoo. Di na nato ni Sinto tanan sa iyo. Firm and secure. It enters the inner sanctuary behind the curtain where Jesus, who went before us, tulo ka balang ginabay sa Christ, has entered on our behalf. He has become a high priest forever in the order of Melchizedek. Tulo ka balaw. Nakunin mo tulo pang doon ang dinalan sa pulong sa Ginoo. Din karoon na sintro aton paglaom. Kung isa itong paglaom, aton nga nasintro sa mga tao nga nagabulig si mo, si mga family, si mga bank account, si mga insurances. Ah, amun niya akong paglaom, when I retire, may amun ako ni ngadaan, may kwao na ako ni dayon. No. Hindi na ligon. Maybe, mabankraft na. Hindi lang, kay kinanglanon ito pa na. Ba'y ka-bankraft yun na yatanan? Mabunan ito, madulag yun tanan. Hindi apakato kita, padulong kita sa cashless society. That's why, kung maglakat pa gani, kung magkatota sa mga kalanaan sa bakulod, no? Ate Mel, no? Sa bakulod, magkato ka sa mga kalanaan, hindi ka na magpirma sa ngalan mo sa may pirtahan. Pag imo nga mobile phone, may arakan na nga apps o ang safety apps na o ay safe nga apps, imo lang na i-scan naka QR code. O, pag scan mo sa QR code, sulod ka na, hindi ka na magpirma, hindi ka na magbutan sa mga data mo, ara daan sa apps, confirm mo na lang. Amo nang importante. Subong amo nang atong kalibutan, padulo na ta, pakadun ta dira. Si ibang mga lugar, ang cash society sa mga lugar, ilang mga car, dar lang sa bag, mag-naog sila sa bus or sa train, ipatuon lang sa ilang card reader, okay na. Sometimes our hope, dira naton na focus, dira naton ginsintro. But what the Bible says? We have hope, we have this hope as an anchor of our soul. In 1 John chapter 3, 1 John chapter 3 verse 1 to 5, siling ni John, how great is the love the Father has bestowed on us, love is on us, that we should be called children of God. Tulog ka lang ano kadako ang gugma sa Diyos. Di ba may kanta kita? How great the love of the Father. O rin lang po ito, kaduduin din namang tonos na eh. Problema ito na basta kanta eh. How great is the love of the Father has bestowed, has lavished on us that we should be called children of God. And that is what we are. Amoni kita. We are the children of God. Ang rason kung nga ang kalibutan wala kikilala sa imo, wala kilala sa aton is that they do not know Him. Wala nila makilala ang Diyos. That's why, hindi man nila makilala, ikaw nga Christians. Ano ang lagay dira ni John?
Okay? All young people, basahan nato dere, tanang young people, their friends, with it, begin. Nulatle, their friends, tulaton mga abiyan, ginadress sa aton, nginang pulong sa Ginoo, mga abiyan, now, anak na sang Dios, anak ka sang Ginoo, in that we will be, has not yet been made known, but, we know that, tulog ang nagiging underline na nakundura nga phrase, when He appears, we shall be like Him. When Christ will come, mabalik sa liwat, not as a redeemer, but as a judge, when He appears, we shall be like Him. For we shall see Him as He is. Kaya ton makitaan ang Ginoo nga siyagit. Again, another pagidra nga passage, kasugbon sa nga verse, in 1 chapter 3, verse 1 to 5, everyone who has this hope in Him, okay, ginderline na ako yung passage, yung phrase, has this hope in Him. Ang tatag sa nga mayara nga paglaom sa Ginoo, purifies Himself. Hindi lang may kanta ta. Purify. Purifies. Purify Himself just as He is pure. You are now in Jesus? Ikaw bala karon, ara ka sa Ginoo? You are now followers of Jesus? Are you a disciple of Jesus? If we are the followers, the disciples of Jesus, now, listen, purifies Himself just as He is pure. Ato ni muo na togaboy mangin putli, mangin tinlo, mangin balaan, kaya ang Diyos ni ato nilagad is pure. Kung mangabal ka nga pure, wala halo nga kimikal. Ining a ring, look like as a gold, but not gold. Why? Ang pure na gold, kung imo'y paagi sa kalayo, nagabadlak pagid ang iyang pag-gold. O kung kakita ka mo kung paano mag-process ang gold, paano magtinlos ang gold, saan dito ko sinubaan, nag-pastor, nagkatawad sa nauhang, mayara na mga goldsmith, nagalanta ko paano mag-process, ginapaagi na sa tuman kabaskog na kalayo. Ang tanan nga higo kwao na pagis kalayo. Ang pure nga gold, makita mo ka badlak gina siya. Pag hindi pure nga gold, pagkatapos alin sa kalayo, tumitong gina siya. Ipagita sa sinang test. God will send us the test like that the fire amo magtest ang aton nga pagtuo sa Ginoo. And He said, purifies Himself, just as He is pure. Look at there. The last portion. Everyone who sins breaks the law. In fact, sin is lawlessness. But you know, that He appeared so that He might take away our sins. That's the reason why. Jesus Christ hung on the tree. And now we're celebrating the resurrection of Jesus. Anong rason nga anak panginimatay sa cross? Agud kuhaon ang tanan nato ng mga sala. Agud tinluan kita sa tanan nato ng mga sala. But you know that He appeared so that He might take away our sin, not His sin. Take note. Our sin, not His sin. And in Him is no sin. Kag sa Ginoo. Tapa nato ng bagay, gintinluan ka na sa Diyos. Lastly, ano oras na? Okay, di prano pa. Number one, holiness calls for an engaged mind. Number two, holiness calls for self-control. Number three, holiness rests on hope in Christ Jesus. The number four, and the last, holiness looks like obedience and transformation. Damuna ni pinakabudlay siguro. O, di ba? Sa apat ngayon eh, diri nata magsulod sa pinakabudlay na nga bagay. Engaged mind, iato ni hatag sa Ginoo, ito pang nauna,
self-control, and then hope in Jesus Christ. Number four, holiness looks like obedience and transformation. Anong di mo yun sa bata pwede magtuman sa inyo? Parents. Pwede magtuman yung bata, anong ginahin mo nyo? Disiplina nyo, no? Ginahanot. Ginapasikrito lang kusi. So na, may teacher kami sa high school. Amon English teacher. Pasikrito lang. Baon nunoy! Gahake. Oh? Gahita. Dagala pataas. Baon nunoy! Oh. But she's my favorite teacher. Ang amon English teacher. Gabi ito yung nga mister. But no, friend kami. Kaya galanto ama sa gani sa movie today. Galanto ama sa ato ng worship service. Ang amon English teacher. Pag makasala ka, gamay na ding iyat simula sa mga hita. Baon nunoy, kasalawa yun si mo nunoy. Inainila tayo po ka-alsa ka bala. Holiness looks like obedience and transformation. Daw na nataka matinuman nun sa Diyos. Kamo sa ato't pagka matinuman nun si Ginoo. When God give us seven days a week, pila langin ka oras sinapangayo sa Ginoo sa aton. Only Sunday. Hindi pa nabilog na dalawang Sunday. Wednesday, only 1 hour. Thursday, only 1 hour. Sunday, 1.5 hours. We have 24 hours a day. Pilahan natong ginatag si Ginoo. Utod. Now, kompletuhon na naton ang passage. Ang ato na text. Everybody, basa naton naton na passage. 1 Peter chapter 1, verse 13 to 16. Really, begin. Look at there. As obedient children, do not conform to the evil desires you had when you live in ignorance. Are you obedient children? Huh? We are an obedient children? Matunumanon to bilang ang mga kabataan? Ang aton amay, amo ang Diyos. Matunumanon bala kita ang mga kabataan? As obedient children, do not conform. Grabe ang ingayipag niya, ha? Grabe kaklaro sa inyong command. As obedient children, do not conform to the evil desires you had when you live in ignorance. Lother, subong isa ka matinumanon nga anak sang Dios, hindi magpauyon sa tanan nga mga malaot nga mga handom you had sang una nga hindi pa ka sumulunod ni Jesus Christ. Sa una wala pa ka kilala kay Jesus Christ. Di ba? So wala pa nato na kilala si Jesus Christ, ano atong kabuhi? Huwag tagatuman sa Ginoo. Ang atong nga Bible, memorized version. Ha, di ba? I remember the time. Nga ginadala na mo nga Bible, magsimba kami, isa kami kagrupo, memorized version. Magkutuan sa mga pastor, di nyo Bible? Ah, memorized. Naman mo Bible, pastor. Memorized version. Nuhiya magdala Bible. Anyway, si Miss Angel nag... Panglista kung sino magluyag magpangayo Bible in all dialect, hiligay nun Tagalog, English. O gusto mo karaya, you can. Bakit hindi ka karaya? Just inform kay Miss Angel and siya magpasa mo info, i-forward na kon karon. Miss Angel, karon ko na i-forward. Kay kagabi pa na ginahulat sa akon sang office. So karon ko na i-forward. Kay kinanglano na. O para ipadala sa aton ng mga Bible nga aton pangayon. Okay? Now, how obedient you are? Young people, how obedient you are? Pagamba sa nanay, module anay, hindi anay mag-email. Ano yung itong ginauna? Ah, mayong signal, email tanay, karoon ito mga module. Ah, module lang kami, pastor. Module is only 1 hour. 1 week, makuha mo na in 1 hour. Lanta ko lang video, ansiran mo na ang anas sa video, screenshot mo, isend mong video, tapos na ang imo nga klase. 1 week mo, 1 hour lang. Bino? 1 hour lang. After 1 hour,
Okay, email na. Nga-email ka lang, wala ka klase. Ay, module ko yama. O, module ka. Karoon lang mga module-module. Be obedient. Diba lang? As obedient children, dapat amuni magitaan sa aton. What Paul says, Colossians chapter 3, verse 1 to 10. Since then, you have been raised with Christ. We have been raised with Christ. Nabanhaw tao po kay Kristo Jesus. Set your hearts on things above. Not on things on earth. On things above. Where Christ is seated at the right hand of God. Set your minds on things above. Not in earthly things. Karaw-klaro ganyan ginambas ang Biblia. Nga kung ato lagi sundon, ang kabuhi ng pagkamatinumanon and transform life, aton ganyan mahimo. Set your things on things above. That's in true sa Ginoo. Where Christ is seated on the right hand of God, set your minds on things above, not on earthly things. That's why, when you listen to the opinion of others, hindi ka mangin mag-mature sa pagalagad mo. Kung matia mo lang ginamba sa iban, hindi ka kapadayon sa pagalagad mo sa Ginoo. Kung matia mo lang ang decisions sa iban, hindi ka gin makapadayon sa paglagad mo. Hindi ka maging hamtong sa paglagad mo sa Ginoo. Listen to what God says. A pastor messaged me and he asked, Pastor, okay lang ba nga mag-invitation ko sa FM radio? Kaya anong problema? Niya may seven saying sila, galing, hindi tanan, kote-kote, tambal naman, baptist. Kote, anong problema? Anong problema kung hindi baptist po mo? Anong problema da? Nya kay damo bing mga pastor basa ako hindi ko mag-participate hindi ba to invitation pero di ka eh si Jesus may reliyon now si Jesus baptist how hindi man and I told him pastor if you do it for the glory of God then do it but if you do it for the glory of your group in your association in your denomination then hindi ka matinto and he said yes, Pastor. Maganto ko to. Sometimes, amuning aton eh. Abi naton, aton na denomination ang pinaka-okay. Abi naton, aton na grupo pinaka-okay. Kasla hindi. No. Sintro ka kay Jesus Christ. Sintro ka kay Jesus. Because Jesus can change our life. Jesus can make everything. Not our organization. Not our denomination. But Jesus Christ. Sino nangin matay sa cross? Not my denomination who died on the cross, but Jesus. Listen to the Bible. For you died on your life is now hidden with Christ in God. When Christ, who is your life, appears, when you also appear with Him in glory. Tuloy ka bilang pulong signo. And Paul continue in Colossians chapter 3 verse 1 to 10. Sila ni Paul, put to death. Put to death, therefore, whatever belongs to your earthly nature. Ano na belong sa itong earthly nature? Look at there sa screen. Damo doon sa itong mga earthly nature. Number one, sexual immorality. Number two, impurity. Number three, lust. Number four, evil desires. Number five, greed. Number six, idolatry. Ara da tatanan, no? Ginisa-isa niya. Living a holy life, dapat mapalayo kita gikan sini. Put to death, therefore, till ni Paul, put to death, therefore, whatever belongs your earthly nature, sexual immorality, impurity, lust, evil desires, and greed, which is idolatry. Why? Because of this, the wrath of God is coming. Nga agin nga tagaan sa Ginoo sang isang judgment ang Sodom and Gomorrah. Ano ila attitude? Grabe ang ilang ginhimo nga kalalat-an sa tubangan sa Dios. Grabe ang ilang immoralidad. Grabe ang ilang pag-alaga nila sa ilang mga dios-dios. Grabe ang paghamamkunon.
nalipas lang may Dios. Kagtungod sa ito, ginsunog sang Dios ang Sodom and Gomorrah. Look at there. Paul said, because of this, the wrath of God is coming. Tulog ka ba lang kalibutan sa karon? Pinakasikat nga mga tanan-awon sa television, sa social media, ining mga teledrama nga ang bana may duwang asawa. Ang asawa may duwang bana. Namitan ginmaglantaw ang madamo sini. Is that a good example? No. Ang ginalantaw sa kalibutan, ang kung sinong pinakasikat, bisan pa hindi namin ginimo niya, basta makilala lang sa. For this, because of this, the wrath of God is coming. You used to walk in these ways, in the life you once lived. But now, you must rid yourself of all such things as this. Ano pa ba niya? Anger, rage, malice, slander, filthy language from your lips. Claro-claro. Living a holy life, dapat likawan naton, palayuan naton ang ini nga mga butang. Anger, sining tigre, nga dasig mga akig. Nga kung mga akig ka, pag mga akig mo, guba agin ang bilog. Oh? Guba pati imong karakter. What Jesus said, be angry and sin not. Paano ka mga akig, hindi ka magpakasala. Mga akig ka, hindi ka magpamuyayaw. Mga akig ka, hindi pa i-put down sa person. Paano mga akig, hindi i-put down na person? Paano mga akig, hindi ka pamuyayaw? Budlay, no? Siling dinas ang pulong si Ginoo, but now you must rid yourselves of all such these things. Anger, rage, malice, slander. Hindi man tamagawa dala sa mga slandering, no? Pero ba si may harap man sa aton? Inabalang nagay mo himo sa mga istorya, oh, himo sa mga dinami ng mga istorya, himuan mo istorya sa person, ginitao, amo ni siya, oh, di ba? Kasi dami ito maghimo drama. Mga writers, mga scriptwriter, ayun, amo nang problema, kay ti, ang kalabanan, amo na na. But no, as Christians, as followers of Jesus, put away these things. Filthy language from your lips, mga mahigko nga mga tinaga gikan sa imo nga mga bibig, mga tinaga nga hindi makapahimaya sa Ginoo, mga tinaga nga hindi makadayaw sa Ginoo, likawan ta na. Mga masakit nga mga tinaga, likawan ta na. Amo na mga bagay nga dapat ang likawan, living a holy life. And Paul said, verse 9 and verse 10, do not lie to each other. Hindi ta magbutik. Hindi ta magbutik sa isa kag isa. Since you have taken off your old self with its practices and have put on the new self which is being renewed in the knowledge in the image of its creator. Likawan tang bagay ngini. Young people, nugay sagad binutig sa inyo parents. And parents, hindi pagbutigi imo kabataan as well. Likawan tapag binutig. Do not lie to each other since you have taken off your old self with these practices. Ginkuha ka na sa ginugi ka andara. You have been crucified with Christ. We've been risen with Christ. Therefore, talikdan ta na na ng mga butang. Now again, what is holiness? What is holiness? Before I start, sa nga kong message, I asked, what is holiness? And now, when I close this message, the same question, what is holiness? Ano ang paggabalaan? Anybody? What is holiness? In the simplest form, holiness is the process of being transformed
from a sinner into the image of our Lord Jesus Christ. Living a holy life, holiness is, it is the process of being transformed from a sinner into the image of our Lord Jesus Christ. Amo ini ang pagabalaan. And now, you will tell me, Pastor, hindi pa ko balaan. Yes, you're in the process. Wala pa natapos process ang Ginoo sa aton kabuhi. The best is not yet to come. And still waiting for that best thing to come. Abiyan ko to si Ginoo. It is the process of being transformed. On that process of being transformed, live a holy life. In that process of being transformed, buligi ko galingon mo nga ma-develop ni mo ang being follower of Jesus. From sinner into the image of our Lord Jesus Christ. Utod ka ni Ma, kabay pa, nga Ginoo magapakamayas na sa adlaw. Kabay pa, buligan na sa Ginoo sa aton pag-alagad siya. Living a holy life. Holiness is, it is the process of being transformed from sinner into the image of the Lord Jesus Christ. Shall we pray? Langit noon, kagbala namon nga amay, salamat gid sang pulong mo. Salamat sining mga pulong mo amay nga nag-remind someone. We are on the process sa paggabalaan. On that process, O God, help us to develop an intimate relationship with you. Help us, O God, nga amon mahatag ang amon tutuod nga pag-alagad sa imo. And teach us, O their Father, sa amon man nga padayon nga pagsunod sa imo, amay. Ubdi kami sa adlaw. Ikaw Ginoo magapamay sa amon tanan. Sa amon pag-alagad sa imo. Ginoo kabay pa masapuan kami nga nangin matutuod sa amon nga pagtusunod sa imo. Ubdi kami Ginoo sa amon nga padayon ng pagpangalagad. San pa sa tanamon nga mga listeners sa amon nga radio ministry, sa tanamon nga mga viewers today, we ask Father, bless them and guide them and teach them Father God on the process of holiness. Teach us O God nga may ara kami nga intimate relationship with you. This is our prayer in Jesus' name. Amen and amen. Madamo ko salamat mayang agagit sa itong tanayan. Kaya pusita sa itong Lord's Supper. Aton babayon, Brother Gagnaw and Brother Riconalia para sa itong Lord's Supper. Pabayaw mas pagtindog palihog, mag-pray kita a prayer of confession as we prepare ourselves for the Lord's Supper. Father, nag-palapit kami sa imo, nag-pangayo sa kapatawaran sa mga paglapas imo namon sa mutubangan namay. Make us, Father, worthy to partake the Lord's Supper today. Help us, O God. In Jesus' name we pray. Amen. Magalingkod ng palihog. Aton nga pabayon, Brother Riconalias, pag pangamuyo para sa aton nga tinapay.
Let us sing, Break Thou the Bread of Life, as we distribute sa aton mga bread. Everybody, sing. First Corinthians chapter 11, verse 23 and 24. For I have received of the Lord that which also I delivered unto you. The Lord Jesus, the same night in which he was betrayed, took bread. And when he had given thanks, he broke it and said, Take, eat, this is my body, which is broken for you. Do this in remembrance of me. Mag-aparte kita palayo. Brother Gagnaos, pagpangamuyo sa aton nga tagayan. Sa imo lang doon, balaan nga may sining adlaw, nagpadayon kami sa pagpasalamat bangod sa tiyon. Kahigayon ang ginatagin mo sa amon sining adlaw nga makapadayon kami sa pag-alagad sa imo. Inong salamat git sa sining tiyon nga makaambit kami padayon sining tagayan. Simbolo sa imudugo nga ginpaagay dito sa cross ng Kalbaryo. Inong salamat sa kaluwasan nga ginhatag nimo sa tagsa-tag sa samon. Pataksa kami Ginoo sa pagambit sini kag tawara kami sa mga paglapas. Nabalik namon sa imong kadayawan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Donaton, there is power in the blood. Sing. Would you be free from the burden of sin? There's power in the blood, power in the blood. There's wonderful power in the blood. There is power, wonder working power in the blood. Of the love, there is power, and they're working power in the praise, which is blood of the love. Would you be free from your passion and pride? There's power in the blood, power in the blood. Cleansing of Calvary's tide, there's wonderful power in the blood. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the priest, just blood of the Lamb. Verse 25 and 26. After the same manner also he took the cup, when he had supped, saying, This cup is the New Testament in my blood. This do ye as oft as ye drink it,
in remembrance of me. For as often as ye eat this bread and drink this cup, ye do show the Lord's death till he come. Magambit na palihyo. Langit noon kagbala namon nga may dako ginamon nga pagdayaw, pagpasalamat sa imo. Tungod si mo dako nga gugma para sa mong tanan. Ngayon, padala ni mo yung mabugtong anak nga mo sige ng Jesus nga naghatag sa iyang kabuhi dito sa cross. Agud magtubos sa amon. Agud magluwas sa amon. Maghugas ang among tanan nga mga kasalanan nga nahimo na mo ng Ginoo. We thank you, Father, sa ang kaluwasan nga mo ginatag sa amon amay. Kay gining adlaw, sa nagadumdum may Ginoo si mo pagabanhaw, kabay pa nga dumdumo na mo ang imo mga sacrifices, ang imo mga kasakit, subong amay, kabalo kami Ginoo nga tuman kasakit sa paghatag ni mo si mo bugtong anak para sa amon. Lord, ikaw ang mag-remind sa amon. Ikaw, Ginoo, ang magpadumdum sa amon sa imo mga pag-antos sa pagpadala si mo bugtong anak lamang matubos kami. And teach us, Father, to honor you, to glorify you, and to serve you sa tutuod namon nga pagpangalagad sa mutatag sa kamakabuhi. Salamat gid sa imo nga kaayo kagatutom sa among tanan. May help us, Father God, di lamang dudumo namon ikaw every first Sunday of the month, but dudumo namon ginu every second, every minute sa among kabuhi, that apart from you, we can do nothing. So help us, O God, today. It's our prayer in Jesus' name. Amen. Let us sing to God be the glory as we gather our cups. Everybody, sing. Atonement for sin, and open the life gate that all may go in. Praise the Lord, praise the Lord, let the earth hear his voice. Praise the Lord, praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give him the glory, great things he hath done. Madamog ngayon nga salamat. Ibalik na to sa aton nga leader sa pagpadayon sa aton nga pagsimba. Sige nga lang. Damugin salamat, Pastor. So, makatutas subong sa atong tithes and offering and special number, ginapangabay ko atong duwa kadikon liwat. Si Brother Reconalia sa pagpangamuyo. Selamat datang.
Gatin to tatanan palihog kataton doxology. Sing. Langit noon, kaibla namon nga may salamat gin isang mensahe nga mo nga nabatian. Salamat Ginoo sa imo nga gugma. Salamat Ginoo sa imo nga bugay nga ginapasagahay sa tagsan imo kumakanakan. Kagin na magapakamay Ginoo sila, magapunong balik man may sa pagpakamayo. Ika magin mag-bless sa sinin nga bugay nga magamit namo Ginoo sa padayo namon nga pagpangalagad sa imo amay. Nagampo Ginoo sa imo. Tipigi kami kaya para mayawa Ginoo sa ginadlaw. Nabalik naman pagpasalamat kay Kristo Jesus. Amen. Magaling ko tita palihog. For our announcement, no, sa sigid nga aga, number one, sa tundra nga screen at our prayer meeting, every Wednesday afternoon at 4:30, no, this coming Wednesday, ako na ang mag-handle prayer meeting. Gina-invite ko kamo nga mag-attend sa aton nga panimbahon every Wednesday afternoon 4:30 para sa aton nga prayer meeting. And next, ang aton nga cottage prayer meeting sa this coming Thursday dito ita sa Panimalay Ferrer sa Gihapon, sila ni Rudy Jr. Dito ita sa ila, sa ila ni yung police para sa aton nga cottage prayer meeting. And also, ang aton nga choir practice Saturday at 4:30 o dito malipat para sa aton nga pagpartes ang choir. And salamat gid sa aton nga decorations no sininga adlaw Galon family and Riconalia family. No, thank you so much sa inyo nga pagpatahom no sa aton nga stage sa aton sibahan no sa sigid nga worship service. And next Sunday para sa aton nga decorators Ferrer family. Sila ni Michael, sila ni Ty Fred, sila ni Dijoff, tanan sa compound na sa Ferrer. Sila na ito nga decorators next Sunday. Okay? And then, ito nga radio ministry, nakapalanta magpangamuyo para sa ito nga radio ministry, especially sa mga kinanglanon sa ito nga radio ministry, ang ito nga tower, ito nga pangamuyoan, nga by this April matapos nato ni na mapatukod na sa naton okay para nga magamit na naton no nga aton nga tower no sa nga aton nga registration. And mabalik kita sa aton gid nga frequency ang 90.5 no kay hindi na aton frequency aton ginagamit subong kay sa nag-ilis na transmitter hindi masaka ang aton antena. Oh, that's why ilis na bago nga tower, kagagod mahulog na ang aton nga antena nga daan, kag ibalik ta siya sa aton original nga frequency, ang 90.5. Amo na aton nga panguyuon gid. Amo na gadali man aton director, Pastor Tabag, nga matapos na ito na, kay base dakpon kita sang NTC for using the frequency nga hindi aton frequency. No, kaya ang 94.5 FM, 94.3 FM, iya na sang IFM Bacolod Yanggaw. O ila na, tiginulam na lang na sila for 2 months. And nag-lapse na ta sa 2 months nga gamit sa ilang frequency. Kaga pwede nila kumadakop, no, kaga mapriso o for using their frequency. Tigin bayaran nila na yamo commercial na sa frequency. That's why we should pray nga matapos na ton by this month, no, kagod nga makabalik ta sa aton nga frequency. Kaya hindi na ta pa rin ta mag-takpan o hindi ta mapriso sa NTC na ton. Okay? So muna ton nga prihan sa ton nga radio ministry. And ato mga host sa radio ministry. And those are willing to render a special music sa New Gen, sa Bible Story Hour. Welcome in ka mo noong nga mag-render sa inyong special music. May aridri nagkato every Saturday ang bata ni Ma'am Faith sa Bidalas. Siya na ginayang panghagad sa iyang tatay nga makadto di every Saturday. Kag siya lang manang practice siya ugalingon. Every Saturday, makadto sa dere to render a song. So, kunara sinyo willing
nga mag-render sang song sa aton nga Bible Story Hour kaya sa aton nga New Gen. Bisan pa sa gusto nyo sa morning greetings, makanta ka mo po yun. No, welcome. Basta kanta gina. O kanta gina. Kaya kung ako, memorize lang ako ng balan eh. O hosting lang, no? O pokon magkanta daw, wala kita daguro yan. And next aton nga church anniversary. Si Pastor Jimmy, unfortunately, hindi makatabok dito sa Negros. O kaya ito isubong may mga lockdown naman sa Manila. Ang office sang sang Friends of Jesus na lockdown man sila. Aton nga pangamuyuan nga buligan sa Ginoo aton anniversary. Ang aton nga speaker is second in line next kay Pastor Jimmy, si Pastor Stephen Alonsagay. When Pastor Alonsagay stand in front of me, I am so blessed sa life ni Pastor Alonsagay. Kaya grabe kadako sa mga trials nga nag-agi siya kabuhi until now atubang sa mapagdilaw. Pero kung makita na sa mga young people gasmile na sa firme, wala akong makabalo at the back of it kung ano ang mga suffering na ginatubang niya. So that's why I prayed for him and to share with us sa aton nga church anniversary this coming May, no, aton nga church anniversary last Sunday of May sa aton nga pamilya si Pastor. Kaya gapakimo man siya siya nga bata. Oh, gasigi kay mo ang iyang bata and damo sila sa itubang ang mga kabudlayan. So just pray for him and pag-share man sa pulong sa Ginoo. And aton magnanglanon for church anniversary, aton la paliog nga preparahan o aton magnanglanon t-shirt, aton mga t-shirt o kung pwede mag-solicit ka mo para sa t-shirt, pwede ka makasolicit. No, mga brethren nga atuya sa iban nga lugar, pwede nyo sila masolicitan para sa t-shirt o pwede kita t-shirt any color basta pula kay 75th naton nga celebration. Okay? And then next sa aton ang aton baptismal ceremony this coming 24 last namon nga session sa tanan nga candidates for baptism. All candidates for baptism please take note sa aton nga schedule April 24 and April 17 mayroon kitang seminar no, nga pag-atinan sa mga host no, sa nga ton nga New Gen o ang host ng New Gen and Bible Story Hour o ma-attend kita sa nga seminar. Ang seminar paano ta maka-cope up kaya ito maka-overcome from depression o dito yan sa May Tuod Gospel Church o this coming April 17 free. Of free food, free seminars, and free books. No, ang libro by David Mings. If you can see there sa akong mga file, mayroon na mga libro ni David Mings. Climbing Out Depression. Amo na siya nga tuntunan no, sa December 17 dito sa Tuod Gospel Church. No, mga host sa New Gen, kag-host ng aton nga Bible Story Hour no, sa 17. Okay? And ang aton nga baptismal, himo na ton sa 29 okay, suppose 30 o si 3rd hindi available sa 30, so himo na ton nga 29 para nga hindi masablagan ang pag-upo ni 3rd. Okay, and don't forget to wear your face mask. Always wear your face mask and face shield. Tanan tanta pagkadagwa na ton dalaga mo face mask and face shield every time nga magwa. Okay, kinala na gid aton nga face mask kag face shield. Okay, sugod naman subong aton mga PNP no, gapang dakop sila sa wala mga face mask kag wala mga face shield. So please don't forget your face mask and face shield. Aras lang gapang dakop. Okay? So aton nga next announcement, ang aton mga birthday celebrants for today. Happy birthday no sa tanan aton nga mga celebrants sa sige nga adlaw. Number one, si Ethel Ferrer. April 7, no, Ethel, advance happy birthday. This coming April 7, happy birthday si Mo. And then next, Shiba Gagnaw, April 12. And then next, Kitlin. Si Kitlin Isabel, Caceres, 19. And Nong Nonoy Reconalia, 19. Wala mo na ibalas ng Nonoy, ha? Doon nga na si Kitlin kag si Nonoy. Brother Midardo, Reconalia. 19 man na yung birthday.
Gapailamhilo marana puro mulugaw na siya. O may na mulutog lugaw og suman no sa 19. O ni pagkaunta lugaw sa 19. O kay Kitlin kag nung nunoy nga birthday. 23 no birthday ni Pare Steve. O kag Day Frelin. O Steve Bantilan kag kay Frelin Panila. No ila nang birthday. And then next ang wedding anniversary o this coming April 28 kay nung Dante kag kay nang upi. Okay? O ito si Minalipatan? Kay nung Nunoy kagay ng Gingging Rigonalia. O ilang wedding anniversary. O April 27. Okay, meron pa? Steve? 28? Ipasipos naman si Madam. O sa likod si Madam, ipasipos na si Madam. O ilang kinong Dante man aguro? O kinong Dante na? Okay. 29? Kanong 29? Ah, sala. O, oh, sala aton nga kalendar dya. O, oh, sige lang, pasinsahan nyo lang muna mga operator. O, oh, 28, ilan ni nung Steve, para Steve, kaya nang Gingging, 29, kanong Dante. Saan doon ay kamugali? Dumayo, no? O, oh, so, salamat yun, no? Okay. So muna ito mga celebrants and sa tanan ito celebrants, please come forward. O, kanta na mo kamo sa birthday song. O, dali na ito palihog. Kay oras na ito lapas agad. O, that's why nga nag-agi na ito mga pulis. Kay naglapas na ito oras. O, please all celebrants come forward please. O, that's siguro na ito palihog. Kay ang ito oras tapos agad. O, dali mo di kay ang ito mga... Oh, diri ka mo sa stage palihog. Oh, kaya nga aton nga pinpig ulat sa aton magwa kay ulat ta Christmas. This is the stage, stage. Sabot saka. Okay. Ayaw mo gulaw-ulaw kay inyo habya ning celebration. Oh. To parang ginanong dantes ng opi. Na, dire ka mo nang, oh, para kita, on ka mo nang. Nangingging? Oh, kay Migali niya kasal. Tingala ko si Matindo, kay Migali. Oh. Oo, oh, Migali saya. Okay, let us sing a birthday song. Everybody, sing. Sweeter as the years go by, sweeter as the years go by. Shall we pray? Father, we thank you for the life of these brethren. Nga nagasaulog sila makadlawan sa niginoong bulan. We're praying, Father God, ikaw gid mag-bless Ginoo sila. Magata Ginoo sang kusog kag padayon nga katutom sa pagpangalagad, mag-provide sila magnanglanon Ginoo. Also Father, I pray sa kay nung Dante, kinang Opi, kay nung Nonoy, kag kay Gingging, sila Ginoo nga pagsaulog sang adlaw sila pagtiayon. We're praying, Father God, as they develop Ginoo silang family, padayon Ginoo magabulig man sila may padayon Ginoo nga katamis nga relasyon ang makita namon kag sa paginuila padayon gid nga pagpangalagaan si mo Ginoo as a family. Thank you so much Father God and continue Father to bless samon gid nga tanan sa ginadlaw. In Jesus name I pray. Amen and amen. Happy birthday and happy wedding anniversary no sa aton mga celebrants. And welcome sa aton tanan sa ginadlaw. Welcome back. Oh, welcome back. Nang mi at mili. No, sama at nakabakasyon. Opo sa aton sige nga dlaw. Kasi aton tanan sige nga aga. Oh, welcome gid no sa aton tanan nga panimbahon. May God bless sa aton nga tanan. Let us sing Victory in Jesus. I will rise, please, as we sing this song.
everybody sing. I have known how a Savior came from glory, how He gave His life to Calvary to save a wretch like me. I heard about His story, of His precious blood atoning. Then I repented of my sins and won the victory. My Savior forever. He sought me and bought me with His redeeming blood. He loved me, I knew Him, and all my love is to Him. He blessed me. Ginoo, salamat sa ang kadalagan nga ginhatag mo sa amon through your Son, Jesus Christ. Pagi Ginoo, siya pagpailig siya madugo sa cross sa Kalbaryo. Nga nangko namon ang kadalagan ngayon. Father, we pray, buligi kami Ginoo sa paglagad si Mamay. Nga magkaboy kami nga mangin putli, magkaboy kami nga mangin balaanon sa pagabuhi. And there, Father, we pray, help us, O God, as we continue, Father, sa among pagpangalagad sa imo. Salamat, Gid, sa ang kadaisa nga upod namon karon. Salamat sa presensya, Ginoo, sa mga kanakan nimo. O sa Father God, sa tanan man nga mga panimalay nga nagupod sa among Ginoo, sa among nga pag-broadcast sa 94.3 FM. Thank you, Father God, sa tanan nga mga listeners. Salamat mas sa tanan nga mga viewers nga upod namon, Ginoo, sa Pilipinas, kag sa among mga OFW. Sa Father, we pray, sa imo gid nga kaayo, kagatutom, pagbulig sa among tanan. Help us, O God, as a family, that mag-unite kami, Ginoo, kag magpadayon kami sa pagpangalagad sa Mamay. Ubli kami, Ginoo, sa pagpalauli sa Gintion. Ikaw mag-auna sa tagsa ka madalanon. Ikaw mag-abulig, Ginoo, sa tatagsa ka mga panimalay. San pa ang new gin. After this, mayroon sila nga broadcast. Ikaw, Ginoo, mag-hatag sa kaalam sa tanan nga mga host. Ubli kami, Ginoo, sa Gintion. Kabay pa, ang imo nga kaluoy, imo gugma, mangin sa amon nga tanan, sa sigig nga tao. Sa ngalan sa mong luwa, si Kristo Jesus. Amen. Mayong agagid sa ito na nain. And patanguloy nga i-welcome na ito ang partner ni Jocelyn, si Vlog, sa likod. Good morning, sir, and thank you for coming. O kagapot sa ito ang singat lang. Wear your face mask. Ang pulis, gaulatin niya sa guwa.